Битарты Вячеслав кусӕг балцы ис Мӕздӕджы районы. Бабӕрӕг кодта ахуырадон объекты. Фыццаджыдӕр йӕ фӕндаг акодта Предгорныймӕ. Фембӕлд йӕ цӕрджытимӕ. Уыдон ын рахъаст кодтой сӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ кӕй нал бӕззынц. Битарты Вячеслав фарста алыг кӕныны ныфс бавӕрдта. Къуырисӕры специалисттӕ райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Бахъӕудзӕн сын 22 милуан сомы. Битарты Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй уыйбӕрц уӕгъд ӕхца бюджеты нӕй, фӕлӕ сӕ хъӕуы ссарын ӕмӕ фарста аиуварс кӕнын. Адӕм ма адӕм ма разы не сты медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадӕй дӕр. Зӕгъӕм, кардиограммӕ скӕнынӕн сӕ бахъӕуы Мӕздӕгмӕ цӕуын. Уый базонгӕйӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг хъӕуы амбулаторийӕн кардиограф балхӕнынӕй зӕрдӕ бавӕрдта. Уӕд дзы Малый Малгобечы цӕрджыты бон дӕр уыдзӕн пайда кӕнын. Уӕвгӕ дзы ныртӕккӕ 144 адӕймаджы цӕры, уыдонӕй 22 скъоладзаутӕ. Цӕрджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ ма рабӕрӕг ахӕм хъуыддаг. Бынӕттон скъола арӕзт уыд лӕсӕнтӕй тӕссаг кӕм у, ахӕм ран. Ныр ӕй сӕхгӕдтой. Сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕной, уый сын нал ис. Битарты Вячеслав бынӕттон администрацийӕн бабар кодта фарста алыг кӕнын. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной сывӕллӕттӕ кӕцы скъоламӕ цӕудзысты ӕмӕ сӕ чи ӕмӕ куыд ласдзӕн, уый. Району поручим в течение 2 недель, вы представьте видение, куда дети денутся 1 сентября, где будут учиться. Надо вопрос решить, с родителями согласовать, так, чтобы родители были удовлетворены. Подготовьте мне вот в течение месяца, подготовьте мне, в течение месяца запишите, подготовьте мне, какие средства нужны для переселения тех домов, которые, конечно же, пострадали и страдают от оползня.